La son si APHLC pen aka prek ke hem prek wana bang avilu. Yes. Ning kan ho chok che atko si akahai jai kathar sar ke hem prek wan ko. La pen ilitum non APHLC lo kopi podlo arnivang a minute a second tin atumi ke borpung to far dam athai ave nili to war ke dam aboma hut nili tum ajar pri tum pen a ik Rajesh Diso tum pen vice president alali tum pen ke dam hut dipu pen ke kong tilong akit helo setame ako dak chuki halani lipen ke bolero pick up sigidun lo anke tuwar ibeng alik book alik vor car bri ang long east west di mahasaw khuri dam ek awareness ki dam pen ning tiduk nai appear thei ki thek dam long ke borpung arat atum aduk do piklo piniar ni nilitum borpung pen ki wanghut usumaratum asendel wak ek mu amat dari arjulo obongso nang nalo dampo pu ne hostel kache dampo pu ente nang sandal la isivet ma pu la isivet pu ente nang king obdo ma ave la sandal ta va eklo la sosu la isivet a sandal pensi puputa va klaplo la ki va a sandal pensi school ki don ina choy pe akar om ta ave pin lo la pudon don also maratum pinitowar tata bye bye latum anta aning karong apai apo tumpen na che song dun Charlie Pamenon de bongso muso pusi nili chipukang nili tum pukang lasi ilitum nang litum along ki med pick on nili ka chetek lo klar pikti nang litum nilip arada tum hedi ahem arit hedi ho mat plaster longle ahem philang ahem sitame nilip arat along nili ha nili ka charlie hut Tata Institute of Social Science Mumbai arong sopi ka charlie University MSW ka charlie duna hut research ki wang hut hedi nili ladak nili Harvard school along nili research fund data collection ki wang hut nang litum arong nang kahomri ahut hedi nili ning exam anja rada tum discipline pitak ho rada tum sung duk setami arong inthirpi uson si nilining kaching samka hala pen ako hala so hut ake hai sir John Nursery alang li si bohan ang kichak ake hai sir jai kathar sir tum pen second time songza pi tum pen kiwang an ke hala Ilyas Phangcho sir ake hai hensi ake hai sar jai kathar sar nili pe sar ru hadak se bohalo nili tuma bangke ake hai sar John Nursery alang li tum hem isi aning ke mepen bohanang chaklo hala so hut ba discipline is the source of the better growth nili ning arlo ka chematha nali tum nili ahawar tum hedi nali tum discipline ke nili na chaklo kon sitami isi ning duk alam nali tum han ESDC huta MSc tum nang man lo mini bon sita nang litum along EM long lady lapen congress hu sita me MSc nang man atum dolodi bon sita me EM long loma long le non BGP as government huta MSc ake hai sar o petrol long pi nilipinu no alang litum aphan sita me alang li phan ta me MSc pi pen aka prek atuma phan ke MSc pen EM people nang litum aphan aki hai sar pu bitro rongpi alang di phanta EM people pe dat kadi right lasi o punu chinghan punu nang li APL nang li BGP pen nang li chi resign that not pini nang li labang so video thek longote pinu nang li tum chi resign that not lapen nang li tum aning kimisen aning kangthir at atuma phan ki EM ta nang pingtung de darlo pipo nang litum ahok kamiklam jipan nang lining hanglo mene BGP along bons tame nang litum hata name seklo opunu chinghan pinu nang litum BGP pen chiri that not nili nang chuning rikanglo
nalitum nilip ahawar APSLC long wang penot ladak BJP ke nang nilo BJP ke herek kok not ladak ke vuti apum pamanden not BJP ke nang nilo BJP le hemprek nang PG ali